Novena a la Santa Faz. Oración preparatoria para todos los días. Oh Santa Faz de Jesús moribundo, mayugada, desfigurada por nuestros pecados, dirige una mirada de compasión hacia nosotros, pobres pecadores, y por tus infinitos méritos, perdónanos nuestras faltas e ingratitudes. Admítenos en el número de tus hijos, así sea. Día quinto. Oración. Oh, Jesús, cuánto debió sufrir tu rostro muy amado en la casa de Caifás, bajo las injurias humillantes. Bajo las injurias humillantes, tu santa cara fue blanco de todos los ultrajes de parte de los soldados y criados, y tú callabas, sufrías por nuestros pecados e ingratitudes, ofreciéndolo todo al Eterno Padre, con la resignación de un Dios que ama y perdona las injurias recibidas. Oh, Jesús dulcísimo, recibe el homenaje de nuestro amor en reparación de todos los ultrajes que sufriste por nosotros. Así sea. Gloria a Dios en el cielo, y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria, te alabamos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias, Señor Dios, Rey celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor, Hijo único Jesucristo. Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre, tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende a nuestras súplicas. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. Porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Gloria a Dios en el cielo, y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria, te alabamos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias, Señor Dios, Rey celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor, Hijo único Jesucristo. Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre, tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende a nuestras súplicas. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros, porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Gloria a Dios en el cielo, y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria, te alabamos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias, Señor Dios, Rey celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor, Hijo único Jesucristo. Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre, tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende a nuestras súplicas. Tú, que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros, porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Medítese sobre los ultrajes que recibió Jesús en la casa de Caifás.
Alabanzas a la Santa Faz. Bendito sea Dios. Bendito sea Dios. Bendita sea la Santa Faz de Jesús. Bendita sea. Bendita sea la Santa Faz en la majestad y la belleza de sus atractivos celestiales. Bendita sea. Bendita sea la faz en todas las palabras salidas de sus divinos labios. Bendita sea. Bendita sea la santa faz en sus adorables miradas. Bendita sea. Bendita sea la santa faz transfigurada en el Tabor. Bendita sea. Bendita sea la santa faz en las fatigas de su apostolado. Bendita sea. Bendita sea la faz en el sudor de sangre de su agonía. Bendita sea. Bendita sea la santa faz en las humillaciones de su pasión. Bendita sea. Bendita sea la santa faz en los dolores de su muerte. Bendita sea. Bendita sea la santa faz en el resplandor de su resurrección. Bendita sea. Bendita sea la santa faz en los esplendores de la luz sempiterna. Bendita sea. Pídase la gracia que se desea. Oración final para todos los días. Faz dolorida de Jesús, imprime en nuestras almas el vivo deseo de amarte, adorarte y alabarte, para que nuestras intenciones, unidas a tu santa voluntad, se cumplan para mayor gloria de Dios y salvación de nuestras almas. Así sea.